Yienx diqv mbeix gong nzoh mbeix nzueic ngorc hic, gong nzoh caux se yaauv gorn nyuonh. Fuqv mungh mbeix buonv nzienh saam baac ndaamc, mingh nziangx gengh guoqv o hoic zong yaangh. Hoic yaangh mbeix tanh ndau tangx guaix, hoic yaangh tanh mueiz orv lengh saanx. Mbeix aqv, yaauc nyienc mbeix setv gai orv hic horc guaix, hic faanx orv guaix. Kungx maaih ziqc nyuoz liangv samv gaanv, samv gaanv ziqc nyuoz mbeix doqc hengx liouc. Kungx ziangh nzienx ziqv faatv lengh saanx. Daic wangc mbeix mienh nziex ndorngc hiungc doqc, ziex baanh gaax nziex daanv horc yienc. Duqv mbeix baav saauv horc horc siaaux, nziex ziex baanh gaax nziex daanv jiem nyaanh. Yienx mbeix hoic nzuonx zorqv fuqv duonx, corc nyeic hoic nzuonx zorqv orm jiem. Mbeix hoic nzuonx mbeix jienv nziqc baac lengh liqc, nzuonx ndaauv nzuonx mueiz daav faanx saanx. Daaih gorx mbeix waac ndaaih baac hueic aqv sueic, ndaaih youz waac gorx baac siouv saanx. Nzuonx ndaauv mbeix zapv zoih gorngv saaux daaux baaix, yie caqv loic liqc caqv cueic. Liqc daaih mbeix caqv cueic mbeix caqv gorx caatc, caqv samx caatc, daav jien wangc nzuonx nyanc. Ngorc hiuv mbeix haav nzuonx aav muonc nzienh aav lorqc, siouv gorx zoiv hlo bienv gong saanx. Samx gorx mbeix daav guon aav tengx siang zoih, siqv gorx ngaanc lueiz lorz faanx faanx. Wangc ndaaih fongc guon aav ngorc baac zorc, samx nziex yuonh nor nzienh aav, gaaih nziex nor zauv nziex nyanc. Yienx nyanc mbeix bienv zauv cien ziangx ziqc, baav ziqc horc lorz horc zorngx zauv horc nyanc. Mbeix buo dongh sic hoic, qangx fung mungc i daav lauh saanx. Hiuv ndaaih nyei nyanc lorz sueic zuqc, hoic yaangh taanx mueiz yaauv lengh saanx. Gong nzungh mbeix yuonh loic sic gaaix guaix, sic ziex yuonh loic sic gaaix saanx. Yienx gaax mbeix yaauv nziex jiem baaix jienx, caqv haav gong nzungh sic ziex saanx. Mbeix nyienc ndeic mbeix daav sic nyienc ndeic, yie liqc daav zorc yie zongh hnaangx. Yietc sic mbeix daauh duqv zongx guanh ndienx, weih loic youc duqv ngorc ndaanh nzienx. Siang gaaix gong nzungh liqc muonc youc, weic mbaamz zorc siang tien njoux. Siang gaaix gong nzungh lengc, siang gaaix gong nzungh liqc muonc korngh, weic mbaamz zorc siang tien ndorngx. Tien ndorngx mbaeqc bienv yaauv samh ndiouc luqc, yietc ndiouc tongh doqc lov guon muonc, nyic ndiouc tongh doqc lorngh ndaanh haac, zeiz lorz ziqc muonc gorn nyuonh. Nienh zeiz mbaeqc nyungc ziqc sic gong nzoqc, samh njiec baac maa dueiv sorngh doqc, tien ndorngx baav weih laauh. Mbaeqc wuov zoic mbaeqc mbaamh ganh wuov ziangh sengx nzienh gaax ziqc mbaeqc yaauv nziqc jiex baaix cengx, fei yuonh zauv maa duqv ndaanh nzienh. Tien fuqv gong nzoqc njiec horc yaangh, div fuqv gong nzoqc njiec horc nyic, an gong nzoqc njiec baav maa, sueih fuqv gong nzoqc njiec ceng longc. Sic fuqv gong nzoqc njiec sic yaangh, siang tien div yietv baanh ndongc. Gamh ziux hitv cuotv hanc nyei. Muoz doz bun deix camv deix. 250 horc duqv yietv liuz. O, yie se maengc gorx hieh hoic hoic, baaix ceng cuqv sic haa ndaanx loix, baaix ceng gorx cuqv sic haa orn hiv, mbaeqc haa orn weiv o huv ngorc ndaanx nziqc gorx siangx wuonh toix, yaac se gorx juoz ndaauv wuonh toix gorx mengh gorx jouv, nyuv waac gorx sengx ziqc haa gaaix loix. O, nyic se mengh gorx hiv hoic hiv yongc yongc, baaix ceng cuqv sic haa ndaanx zongx, baaix ceng gorx cuqv sic haa orn weiv o huv ngorc ndaanx nziqc siangx yuonh jongx. Ngau gorx gorx waanc waanc buc luonx jouv o seng seng jouv doqv loz guonx muonc, yaac nziqc gaaix nzienh mengh gorx jauv, nyuv waac gorx sengx ziqc haa gaaix zongx. O, saanv se mengh gorx hiv ndienx ndienx, baaix ceng cuqv sic haa ndaanx nzienx, baaix ceng cuqv sic haa orn hiv o, haa orn weiv o huv ngorc ndaanx nziqc gorx hiv jouv tienx, yaac se gorx ngau gorx seng seng buc luonx jouv o seng seng jouv doqv loz guonx bengx, yaac nziqc gorx gaaix nzienh mengh gorx jauv, nyuv waac sengx ziqc haa gaaix nzienx. O, sic se gorx mengh gorx hiv yaauc yaauc, camv baaix loz guonx bengx maah ndaauh, camv baaix gorx loz guonx cienx bengx maah o huv ngorc ndaanx nziqc siangx yuonh ndaauh. Dongh corc sic naamh cin siouc gaaix o gong ciqv mbaaih mbaaih gorx orn siang saaux, juoz ndaamv wuonh toix mengh gorx jauv, nyuv waac sengx ziqc gorx haa gaaix ndaauh, yaac se gorx saamv hienx taaix waaic ngorc camv baaix. Mbev huv ngorc ndaanx nziqc gorx hiv jouv tienx, yaac se gorx lueic meiv sengx ziqc ngorc camv baaix. Ngorc baaix ni o diemv camv bengx ndaauh gorx muc maanc cienx. Mbaeqc tien muonc baac huv lorngc camv baaix o huv ngorc ndaanx nziqc hiv jouv tienx. Se gorx liz saav mv guonc ngorc lorngc camv baaix o diemv nzoih bengx maah huv sic naamh. Ndorngc gorx ziouc saav naaiv ngorc camv baaix o huv ngorc ndaanx nziqc gorx hiv jouv tienx. Yaac se gorx ndaanx zongh sengx ziqc ngorc camv baaix o saan zaux muonc nguaaic gorx jouv tienx bengx. Siang yuonh naaiv nyic se ngorc camv baaix o diemv zeiz diemv bengx gorx lueic lueic hiaangx nzienh hnaangx. Sienx fong gorx nyic se ngorc camv baaix o hungh njiec nyiemc nyiepv gorx lorngh saanx. Lueic ndaengx gorx luc sic ngorc camv baaix o huv ngorc ndaanx nziqc hiv jouv tienx. Buv luv zong bengx ngorc camv baaix o huv ngorc hungh njiec yaac se gorx nziex guaix siouv sic naamh. Se gorx yaac se div longx taaix zuqc gaax se gorx zongx wangc zongx ziangx. Saam nyic sienx guv sieqv maiv baav horc sienx niangx. Yaac se gorngv ngorc camv baaix o, huv ngorc ndaatc nziv hiv jouh tienx. Yaac se gorngv gaax ziqv siaamv miuc lienc zauh dorngx wangc se daaih dorngx saa meix niangx. Hengx mbenc gorngv saam nyic youv gauh sienx sic gorngv buoz lengh mborqv sengx daaih buoz gorngv gorngv juov hlaax. Se lungh njiec bengx maac ngorc camv baaix o, huv ngorc ndaatc nziv hiv jouh tienx. Mbaeqc youc ndienh guv leiz saam ndienh lengh waac gorngv ziangh tien ndic tien daaih faanv sienx sic. Baac ndaangc gorngv lueic ndengc luc sic luc sueiv jauv daaih guv zaqc gorngv tien fuqv div fuqv gorngv yangh gan sueiv fuqv gong nzoh. Yaac se gorngv gamh zaih sic njiec gamh zaih sic mbuo gorngv wuonc nzienh sic zieqv daaih duqv jiem njiec gorngv cien bengx maanv maac buv luc zongx baengh ngorc ngorc camv baaix. Huv ngorc ndaatc nziv hiv jouh tienx miuc wangc. Hnaangx yaac gorngv sieqv ong fuqv muz sieqv daaih daaih waac gorngv lueic miuc sieqv ndaatc nziv gorngv hiv jouh tienx. Nguaaiv liz siang gaaix hoic tien lamh div buonv guv daaih waac gorngv ndaatv caav sengx biangh fuqv lengh wangc. Jauv tien lueic zuqc lueic lengh daaih waac gorngv liz gaax mbengx dangh mbengx dengh korngx hiv yongv zengx daauv guangc qienx longx jaav jin. Wangc muv niaa niaa gorngv wangc nzuqc tien ziangh wangc nzuqc dic ziangh youc cie daapc cie daaih waac gorngv fuqv hiv sieqv meiv jiem sienh hongh sienh siouc sienh baac gaih kaaix gaih daaih wangc. Ngorc camv baaix o, huv ngorc ndaatc nziv hiv jouh tienx. Nguaaiv liz gorngv haaix gaaix saan mengh yungz nzoih tuc div yungz njuov gux mborqv gorngv feix saan daaih ziqv daaih liz sienx gux. Laengz ndanv tuv div baav zaqc lorngx gorngv gorngv cuonx ndaauv tuv div cuonx gengh loz nyei gorngv jiem gangv taav suaix. Gorngv wangc saan tongx gorngv senx ziouc suiv ziouc gorngv ndaangc zengx muoz zengx duov muoz zic zengx yietc ndiouv gorngv suiv daaih siouc lengh saan. Ngorc camv baaix o, huv ngorc ndaatc nziv hiv jouh tienx. Gaax liz gorngv zong sengx nguaaiv liz zong saan. Ngorc baaix ni o, saan zauc muonc nguaaiv huv ngorc ndaatc nziv hiv jouh nzienh o. Ngorc hnaangx haux guv guv ndaauv siangx o, daaih lorh tienx. Huv, huv aac, henv. Luv zong mbe muv huoqv, hiv mengh hiaangx mbe siuv qiex aac huoqv. Siuv sic jouh hiuonx o, zong bengx o, ndaauv. Zaux nzic mbe ceng nzic, ceng lorngx aac hic. Aav nzic o, guoqv ndaauv, hiv ceng aac saan. Muonc nzic mbe zorc dorngc, lorngx bieqc aac hiaangx. Saan bienh njaaux tuv zengx qiex o, kuonx. Mbe hoc saang mbe cong-mengh aac, mongh aac ciemx aac huoqv. Caanv muonh muc weic mongh ciemx o, yienh. Huv ngorc o, hiv jouh o, tienx. Saau horngh mbe saan guoqv naaiv hiv lienh lienh. Saau horngh hiv jouh o, zong guoqv huaanh njuov o, zoih ndaanh o, nzienh. Hiaangx ndaanh mbe zong guoqv mbe nzoih yongc o, hiv jouh o, tienx. Zorqv juoqv mbe faatv bengx aac, bengx bieqc o, hiv. Youc juoqv faatv bengx, bengx bieqc o, hnaangx. Zuqc sic mbe hnaangx nzienh, ngorc hnaangx aac haux. Cien bengx maanc maaz soqv hnaangx o, yaauc. Saaux yaauc mbe jiem doz aac, sai ngauh gorqv. Mbe juoqv hnaangx o, saam buc o, caanv muonh o, nzienh. Duqv loic aac, yongh huv faanh bengx o, hiv. Guv guv ndaauv siangx daaih lorh o, tienx. Siouv sic mbe muonh nzienh, jouh nyutc o, daaih. Mbe nyutc wangc o, ceqv gorngv ceqv yienh o, gorngv hiaangx o, muonh. Hiv sic mbeix youh jouh aac, cuv sic nzueic ngorc aac, hiv weih sic oc, youh jouh oc, buonv sic oc, yienc ngorc hnaangx. Zuqc sic mbeix hnaangx nzienh ngorc hnaangx aac, hauz zong guonh huaanh huox oc, zoih hiaangx nzienh oc. Saanh guonh mbeix bienx tiepv maah, sueih ngauh gorqv mbeix guv guv ndaauv siang jouh sengx oc. Zauh muonc nguaaic oc, hiv jouh oc, tien zuqc sic mbeix jouh tien, tien bienx oc, aengx buonv sic oc, jouh diqc oc, diqc bengh oc, lengh daaih hoic tien muonc mbeix tien bengh aac, gorngv sic wuonh sic mbeix wuonh biouv oc, zaux doz aac, loz guonc oc, ndienx biouv mengh siang sengx oc, guaax sic oc, naamh mingh guaax sic naamh nzih muoz, liouc guaax liouc sic naamh hiv ndaauv oc, buonc mbeix siou sienh oc, bengh huv zong sengx oc, sorng sorng nzoih gorngv oc, lamh zong sengx sorng sorng nzoih haaix gorngv nzoih nzoih nzengc nzengc oc, gorngv oc, ndorngx. Mingh daaih. Sim jauv nor giux maengc. Weic, ceqv meih, buatc yie zoux haaix ei jienv zoux aqv. Ho, mingh ceqv wuonh toiv ceqv mbaamh dangx, yie ceqv mbaamh dangx bienv guv ndoih, yie ceqv guv ndoih wuonh toiv mienh nzienh laauc guv guv kaux jiouv seng mungv tien loz-hnoi zungv ceqv. Ho, saan ceqv wuonh toiv ceqv mbaamh dangx, saan ceqv mbaamh dangx bienv wuonh, nyic waangc haaix ndoih saam waangc njiec si baac ciangx siang zaamv baav guaiv haav zaamv miev zengx nzoih siv miv sic tongv doz guangc fuqv miev lengh, ziangx ziouv nyiemv m'ndaaih nziqc faanx mengh zuqc leiz ceng. O, yie se mengh gorx hiv hoic hoic, da'hoic siang-gaix tien muonh tien buv hoic, da'hoic siang-gaix tien muonh tien beng gorngv, tien muonh guanh sorc leiz jiepv sic hoic, jiepv sic hoic. O, nyic se mengh gorx hiv hoic hoic, da'hoic o haac gaix div muonh div buv hoic, da'hoic haac gaix div muonh div beng gorngv, div muonh guanh sorc leiz jiepv sic hoic, jiepv sic hoic. O, saan se mengh gorx doz gongx nzoh, siang-gaix gongx nzoh sic buv lorngx, sic namx ndaauv daaih jiem kueiv aapv o, saauv horpc tiex jiem nyic sengx orn. Siang-gaix baav ziqc haac gaix nziv weic m'ndaaih nziv jiv liangx yuonh, jiv liangx yuonh weic mbaamh fangx daaih yienx ndongc gaax ziqc. Jiem nyienx jiem daaih saam nyienx nyienx dorngh saauv baav siouv muc mengh nziv. Daaih bengx baav hiv auv guaih baav hnaangx, yaac se siouv qiemx, yaac se cueix cuon hnyouv faanv fongc guon guaav zeiv, yaac se zorc se zorngx tin, yaac se zorc se fongc se fongc guon guaav zeiv dorngh tien dorngh div aapv haaix horpc ndongc buonv yaanv, yaac se dorngh tien, yaac se dorngh div siouc gueih sienh bengh siauv nziv kaux nyunc waangc o, kaux waangc guonc baaih sienx saangc. O, sic se mengh gorx hiv lienh lienh mengh gorx sengx, baac sic horv nyienh luonc cuei gorx o, baac sic horv nyienh luonc jouh tienx, ngorc sic loz guonv cien ndaaih nziv i nienv dorngh saah baav ndaauh sic hnyouv faanv zorqv sic muonc. Longc huv saan ndaauh baav maanc sueiv mbaamh ganh yaauv nziv leiz kaux nyunc waangc, kaux waangc guonc baaih sienx saangc porv guaiv luv, porv guaiv duqv o, cuotv guaiv saanc aac, kaux lengc seng aac, yaauv lengc saan. Mbaamh ganh yaauv nziv kaux nyunc waangc, kaux waangc guonc baaih sienx saangc pei leiz yietc saan fungx ceng taaih sengx, hauh tien jin jic i waangc daaih diqc qangx saang daaih daaih yaac se mbe. Maiv yaac se qangx saang daaih daaih yaac se mbe, yaac nyunc daaih guv jongc saang buv nyic ndienx. Daaih ndienx yaac se tongx doz siang-gaix saang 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 tien gaix ziouv ndienx tongx doz haaix gaix saang baan yiem lorz diuh yuoqc. Yangh gaax daaih hoic tien muonh, daaih hoic diqc fuqv, daaih hoic gorngv tien muonh tien bengx gorngv, daaih hoic diqc fuqv diqc bengx hnaangx, daaih hoic tien muonh, daaih hoic diqc fuqv lauz nyienh muonc zaeqv guaix luv o, cuonx guaix duqv uv, porv guaix saanc. Kaux lengc seng aac, yaauv lengc saan, mbaamh ganh yaauv nziv leiz kaux nyunc waangc, kaux waangc guonc baaih sienx saangc baaix kaux. Siang se nyunc daaih guv jongc tien muonc li saam m'guonc waangc yietv waangc nyic gongx nzoh loz guon zengv faam ziangh hoc saan lorngx caax seng siev maiv jiem ndongc nyunc nic. Wangc Muv Niangx Niangx lueic zuqc ciangx saang daav daav taav yiemh taav yangh taav baeqc seng guonc caux seng siev maiv yietc se dorh se yongh hoh sic naamh yienc nqauh mengh sic nyeic gaaiv ndaaiv nzic. Mbaeqc yienx daaih sienx guaax sic naamh yaac se sic ziex dorngx nyienh daaih se zaux nzic gongx nzox daaih horc cie muv maac ov muv horc muv yuonh muv zuqc se muv horc muv yuonh tuix cie faang laamz. Nzuonx jiem gueix gorngv ov haav gorngv mbaamz gaanc yietv faanv haac cie gorngv haav bienv tien yuonh muc nyeic faanv haac cie gorngv haav yaac se ga'zic hienx sienh guaax sic naanc saanc zaux muonz nguaaic. Nguaaic hinc juv haav sengx tien taaix zorc mengh hiaangx saanv faanv haac cie gorngv haav cuonv nyiemv yietv ndongc ga'zic gaax muonh ndaauv ziangv hinc zongh li nuaiv. Yaac se hiaangx ndaanh li nuaiv hiaangx orn dengx nzienx haac cie ndaaiv yietv, mbaaix zoih ndaaiv yietv ov haav cie ndaaiv nyeic, mbaaix zoih ndaaiv nyeic siang-se, yaac se siang-se nyunc daaih guv jongc, yaac se waac yietv waac nyic gongx nzox loz guon zengx faanv ziangh hoc saanc lorngx caux se siev maiv jiemv ndongc nyunc ni. Wangc Muv Niangx Niangx muv horc muv yuonh tuix cie faang laamz. Yaac se nzuonx jiem gueix gorngv yaac se waac haav gorngv longx fongx eix sorngx gorngv haac cie ndaaiv yietv, mbaaix zoih ndaaiv yietv haav cie ndaaiv nyeic, mbaaix zoih ndaaiv nyeic haav cie ndaaiv saam, mbaaix lienc hlaax zaux zaanh yaac se dongh lorh saau bengh ov sic gorx yuonh saanh gorx yuonh zengx. Dongh tengx longc ndoih ndaauh siangx yaac se yietv luv nyic luv mengh hiaangx se sueih waanh lienc hlaax zaux zaanh sic ganh mingh sorc yienx tongx yaac se mbeih ei yiem yangh gong ceix mengh hiaangx nyutc daaih duqv nzunh yienx ndiouc. Haac cie ndaaiv yietv, mbaaix zoih ndaaiv yietv, diemv guv ndaaiv yietv, haac cie ndaaiv nyeic, diemv guv ndaaiv nyeic. Yiem buv yiem jauv nyunc daaih guv jongc zepv zoih hinc zongh li nuaiv hiaangx ndaanh li nuaiv hiaangx orn yaac se dengx nzienx yaac se zoih lorz yiem gan njaaux hiaangx yiem hiaangx mienv muc leiz juangc tuix ndienx, mienv muc leiz maah tuix orn yangh jauv daav nqoi liouh li nguaaz lorz guv huaav meiv zaux ov ceix caatv zaux zongh zaamv nzuonx. Siang siang se nyunc daaih guv jongc waac yietv waac nyic gongx nzox loz guon zengx faanv ziangh hoc saanc lorngx caux seng siev maiv jiemv ndongc nyunc ni. Wangc Muv Niangx Niangx yiem hiaangx yaauv zaac yiem zaav yaauv ziqc yiem ziqc muc hiaangx muc zaav muc ziqc mienv muc suotv duqv leiz juangc tuix ndienx, mienv muc suotv duqv leiz maah tuix orn. Zoih lorz daanh tengx yietv mengh ndongc nzic i ceng seng ziqc nyanc naaic yienc nqauh mengh sic gorx zepv zoih wuonc toi ndaauv siangx. Yaac se yienx daaih sienx guaax sic naamh lapv guoqv yietv faanx ceng caatv yaac se yienc nqauh mengh sic fuqv muc corc saangv nyutc mengh i ziex. Nyic faanx yaac se ceng caatv sienx guaax sic naamh fongc guonh guaax zeiv yaac se siangx fuqv muc corc saangv nyutc mengh i ziex buv mengh yiem fuqv dengx gaanc yaac se ceng caatv ga'zic fongc guonh guaax zeiv. Taaix guaax caatv seng ziouv youh huv maengx seng dangx ga'zic siang siangx nzengc i ziex yietv cuqv nyic buv saamv youh siv jienv hanc hauv i ziex gauh baac hoic ndaanc sic. Laeh se faaux zunh liouc linh fangx taux ei sienh tongx buv mengh yiem fuqv dengx gaanc daaih gaav guv guv lapv aav la'h tengx seng. Lapv guv lapv guv gorx ga'zic yaac se fuqv muc zuqc zongh hiaangx huoc siangx ceng bengx ziangh haaix ndaanh bengx maaz dorngx ndaanh buoz gorngv buonc waangh sengx daaih buonc guv sengx nyanc. Nzoh waangh fuqv muc zaqc ndorngh tuv diqv loz ong taaix zuqc gaax sienx naaic zongh waangh zongh ziangx saapv nyic sienx guv sieqv maiv baac horc sienx niangx. Lapv guoqv yiem ganh weic ndaauh nzuonx mienh, mienh tengx dongh faang gongx nzoh loix zaqc orv morc tengx sai faang ndaaiv nzic sic ziex lunx waac loix ngaengc aac zoih lorz daanh tengx yietv mengh ndongc nzic. Ceng sengx ziqc nyanc naaic yienc nqauh mengh sic yienh daaih sienx guaax sic naamh yaac se zepv zoih wuonc toi ndaauv siangx. Yietv faanx lapv guoqv yienc nqauh mengh sic sienh tongx fuqv muc corc saangv nyutc mengh i ziex. Nyic faanx lapv guoqv ceng caatv ga'zic yaac se mbeix ei sienx guaax sic naamh cueix cuon hnyov faatv ov fongc guonh guaax zeiv. Ceng caatv yaac se mbeix ga'zic fongc guonh guaax zeiv cueix cuon hnyov faatv yaac se siangx nzengc yaac se i ziex. Yaac se yietv cuqv nyic buv saamv youh yaac se siv jiem yaac se siangx nzengc i ziex. Maaz lapv guoqv yiem ganh weic ndaauh nzuonx mienh, mienh tengx yaac se dongh faang gongx nzoh loix zaqc orv morc tengx sai faang ndaaiv nzic i sic ziex lunx waac loix ngaengc zoih lorz daanh tengx yietv mengh ndongc nzic. Yienc nqauh mengh sic yaac se ziouc loix yaac se mbeix yienc nqauh yaac se mengh sic. Ceix zoix wuonh toi ndaauv siangx, yie faanx lapv guoqv ceix caatv, yaac se sienh tongx yienh nqaaux mengh sic, yaac se fuqv muc corc saangv nyutc mengh i zieqv buv mengh gorx yamv fuqv dengx gaanc, yaac se sienh guaav sic naamh, yaac se fuqv muc corc saangv nyutc mengh i zieqv nyeic faanx lapv guoqv ceix caatv ov gaax ziqv, yaac se cueiv cuonx hnyov faatv ov fongc guon guaav zeiv taaih guaav caux seng ziouv, yaac ov huv maengx seng dangh, yaac se gaax ziqv siangv nzengc i zieqv. Yaac cuiv nyei buv samx njoux sic jiem mv hanc hauv ih zieqv geuh baav, yaac se hoic ndaanx sic leiz faaux zunh liouc linh siangv teiv sienh tongx, yaac se buv mengh yamv fuqv dengx gaanc aac, daaih gaav guv guv lapv la'tengx sengx jiex la'tengx aac wuonx laeh. Dorngh tien mangc haaix zieqv weic oc, mengh duqv muoz sorng sorng oc, ziangh liemh weic si naamh si saauv hnangv cien ciouc ndau si mbiv faanv oc, yaac mengh nzic daaih bengc hnaangx ndoqv youv liangh maanc baeqv mbenc ninh gengh oc, dangh siouc maengc si naamh si saauv wangv dangh cuonx huv henc weic loic leiz guv gaax ziqv siangx mi'aqv lienc zaauv sengx daaih oc, dorngx samx meih niangh gauh samx nyei sienx sic, buoz leiz mborqv sengx daaih buoz gorngv juov haav oc, saan loz njiec bengx maah, yaac sengx zongx duqv yongc hoc, yie duqv loic yongc hoc, yaac mingh ndongc nziv sou biouv mingh sic nyic gaaih ndaix nziv dongh tengx ndau siang oc, siang dangx sienh guaav sic naamh, sienh guaav sic saav ziouc faix hiaangx cai zongh, ziouc sic zieqv dorngc tien dorngc diqv aapv hormh ndongc daav hormh ndongc, mingh aapv mingh, mingh daav hormh ndongc, mungh mingh nzic aav liouh daav liouh hormh ndongc mingh nzic yiem jiv mbiv tiev biouv nzueic sic mbaac haav zieqv weic oc, mengh duqv muoz sorng sorng oc, liangh bienc naamh ninh yaangh yietc doix maanc mienh ciouc ndau si mbiv horc faanv oc, yaac mingh nzic naaiv bengc hnaangx ndoqv youv liangh maanc beqv mbenc ninh gaengh oc, dangh siouc maengc fuqv cih nyic seng oc, wangv dangh cuonx huv henc weic loic leiz guv yietv ndorngc oc, nyic ndorngc saam ceng oc, ceng mengh guv zaanv daaih duqv lengh sic lengh buv duqv daaih tien zuonx zorqv dien oc, nyunc waangc youc mbienv seng ziqv zorqv ndienx oc, kuv guonc youc ndienx kuv leiz saam ndienx lengh waangc ziangx tien daaih faanv oc, liz tien sienx sic kuv zaanv Tien fuqv div fuqv gong nzoh yangh gaanv, suiv fuqv gong nzoh gamh zaaiv, sic yie gamh zaaiv, se mbuo daaih duqv janx njoux cien bengx, maanc maaz buv loh zongh bengx, zuangx weic yiem yangh, se mbuo leiz daaih zuqc buonv nyic sic, yaac hngongx mbiv seng zoux ngorc duqv yongh. Ndorm siang oc, siang dangh, cien guaav sic namx, cien guaav sic saauv leiz ziouc se baac hiaangx cai zongh ziouc sic zieqv dorngx tien, dorngx deix aapv horpc ndongc, daav horpc ndongc, mingh aapv mingh daav mingh houv ndongc, mungh mingh nzic, daav liouh amv liouh horpc ndongc, mingh nzic yuonx, yiem jiez mingh tiev oc. Siang dangh aac, cien guaav sic namx, cien guaav aav sic saauv aav ziouc se faaux hiaangx cai zong, ziouc sic zieqv ninh guv ziangv daaih, nyienx dorngx saav baatc, ciqv cai se gueiv orn, ciqv saauv gueiv tangx, in yangh yietv doic longc fongc yietc sorngx. Mingh ndaauv orv sic siou, siou jiem naaiv mbic mbaanh naaiv cueix cuotv hlorv faanv, fongc guotv guaav zeiv, taaix guaax aav caux seng saev zuqc mengh ndaauv, huv huv hiv ndongc zorc zengx oc mengh, huox jiem jaux sic lauh lengh, fongc ceng zuqc sic, ndaix nziv yie sanx nzuonx baix ceng, yiem yangh sic mbuo yie nzoih lamh. Fongc ceng aav, saam ceng meih zengc faaux gaux, nziex morc siou guai zorc faanv maanc, siang daaih hnangv nzienh hnangv hoc, bienh ziangh faaux suiv se goiv m'sanc, ndaix nziv yie sanx nzuonx baix ceng, saam yuonc aav gaux nziv yie nzoih lamh. Ong mbuo gorngv naaiv zoux daaih yie mv mangc naaiv. Se naaiv mbaeqv yaac se oix daaih fu-sic luoqc se cueiv cuon hiorc faanv. Fongc guon yaac se guaax zeiv, taaix guaax caux seng ziouv youc huv maaic seng dang seng guoqv jiem luonh waac biuv yie haamh biuv yienx yie zeiv yiem yangh gong jeiv. Zeiv mengh seng guoqv yaac se seng guoqv yaac se naaiv loz-guon yaac se zih yienx. Seng guoqv daaih yietv seng guoqv daaih nyeic seng guoqv daaih faam ceix caatv yaac se oix daaih zaux siangx loz-guon jauv lorh muonh haaix. Zeiv mengh zeiv mengh yaac se seng guoqv yaac se ziangh gaaix horc dien laauv div buoz buv daaih waac m'ndaauh caux seng. Ngaih fuqv lengh waac jaax tien lueic zuqv lueic lengh li gaax mbenc dangv mbenc dengx korngh hi youc zengx daaux guaax cien longh. Jaax jiex waac mungh niaac niaac waac nzoh tien ziangx waac nzoh deix ziangx youc cie daaih cie fuqv hi siev meiv jiem sienx hongh sienx. Cie sienx baac gaax kaav gaax daaih waac zeiv mengh zeiv mengh yaac se seng guoqv yaac se oix daaih yaac se oix daaih faam daaih. Hnyouv ndaauv saa nyienh fu-sic luoqc sengx yaac se siem guaax sic naaic siem guaax sic caux ziouc se faaux hiaangx yaac se ziouc sic zieqv. Ziouc se naaiv yaac se oix daaih faaux zaanv ziouc sic zieqv yaac se ziouc se faaux lingh ziouc sic zieqv. Yaac se naaiv cueiv cuon hiorc faanv fongc guon guaax zeiv taux seng ziouv youc huv maaic seng dang. Yaac se se jiem luonh wiaac biuv yietv haamh biuv yienx yaac se yietv zeiv, yaac se naaiv yiem yaangh yaac se gong-jeiv zengc mengh zengc mengh seng guoqv, loz-guon yaac se baamh ziqc binc, ceix zaanv hoic fongc sienx duqv hoic duqv yaac se sienx fongc zauv siangx tien ndengh se, yaac se naaiv nyungc se loz-guon jauv lorh muonc hnangv zengc mengh zengc mengh seng guoqv nguaaic haaix saan mengh, yungh nzoih duqv deix yungh nyuoqc guv mborqv fei saam daav ziv daav lic sienh guv, laengz ndaangc duqv deix baav zaqc lorh guon cuotv ndaauh duqv deix cuotv gengx luoqc nyienh jiem gaang taaix sueix, gorngv waangv yaac se saan tongx sienx ziouc suiv ziouc ndaangc zengc muoc zengc duqv muoc ziqc zengc yietv liouh gorngv suiv daaih siouc leiz saan zengc mengh zengc mengh yaac se seng guoqv yaac se naaiv mengh yaac se oix daaih se guaax si naaiv se guaax si biuv yienx yietv zeiv yiem yaangh yaac se kungx-jeiv zengc mengh zengc mengh seng guoqv yaac se naaiv loz-guon yaac se zih yienx seng guoqv weih sic daav daav weih sic weih leiz daav daav weih leiz seng guoqv daaih yietv taaih nyeic ceng caanv mv se zauv siangx tien ndengh lih muoc zengc mengh zengc mengh seng guoqv siangx seix nyutc daaih guv jong waanc yietv waanc nyeic gong nzoh loz-guon zengc faatv ziangx hoz saang lorh caangv seix siev meix jiem ndongh nyutc nyouz waangc mungv niangh niangh lueiz zuqv ciangh saang daaih daaih taaix yiem taaix yaangh taaix baeqc fingx guon zengc mengh zengc mengh seng guoqv yaac se oix daaih se guaax si naaiv se guaax si cauv cueiv cuon hnyouv faatv fungx gong guaax zeqv taaix guaax zaqc seng ziouv yaac huv maaic seng dang mv se naaiv yaac se jiem luonh mv se wiangh biuv yietv haamh biuv yienx yietv zeiv yiem yaangh yaac se kungx-jeiv zengc mengh zengc mengh seng guoqv loz-guon yaac se zih yienx seng guoqv weih si daav daav weih si weih leiz daav daav weih leiz seng guoqv daaih yietv daaih nyeic daaih faang ziqc binc yaac se oix daaih zauv siangx tien ndengh yaac se lih noic nyutc nzaaih se siangx sic baac caa hiav sic yaac se loz-guon jauv lorh muonc hnangv yaac se siangx sic baac caa hiav baac corc aqv. An naaiv mv hiuv deix doqc naaiv. Hungh yie yiem yaac wuonh toi zuonh o, hungh lorngh ndaaih nziv siou wuov waanc, baac ceng baac faang hungh yie yiem, hungh yie yiem yiem siou wuov waanc. Hungh yie yiem yaac wuonh toi zuonh, hungh lorngh ndaaih nziv siou wuov waanc, baac ceng zong yaac hungh yie yiem, hungh yie yiem yiem siou wuov waanc. Hungh yie yiem yiem wuonh toi zuonh, hungh lorngh ndaaih zaax deix zuonx wuov nziv zuonx wuov paang. Zorqv zaax horpc maaz youz zaax horngc, zaax zuqc jiex nienv wuov gong maaz nienv wuov mongh, wuov hiungh wuov ndaaih wuov suonv wuov saax li li lueiz lueiz zuqc zuqc nzuonx gaax ndorngc nzuonx wuov lui o nzuonx wuov paang. O zorqv zorqv zaanc o zorqv zorqv zaanc, zaax horngc baeqc maaiz dien dic daaih yietv zaanc daaih nyic zaanc daaih zaanc zaanc, zaanc hiv zaanc linh lienc, zaanc hiv zaanc deix, ziouc se faix yietv dangh sic jiex, faix hiaangx ziouc sic jiex, faix zaanc ziouc sic jiex, faix linh ziouc sic jiex, jiex jaax buoz wuov gaax maac ndaauv siangx. Cien naaiv wuov fongc maaz nienv wuov mungh wuov hiungh wuov ndaaih, wuov suonv wuov saax li li lueiz lueiz zuqc zuqc nzuonx gaax ndorngc nzuonx wuov lui nzuonx wuov paang. Nzuonx guei daaih yietv siouc guei daaih yietv, nzuonx guei daaih nyic siouc guei daaih nyic, nzuonx guei daaih faam.